Amen. Tata Santu, den momentunan aki, Señor, ku nos bai den bo Palabra, nos ta bai kompartí huntu. Señor, nos ta mira e e internet òf e Zoom ku ta kai afó konstantemente. Señor, ku abo por intervení i asina, Señor, ku esaki por keda funshoná stabil bèk. Asina nos por studia bo Palabra den tur trankilidat. Asina nos hasi un tèst tambe di e quiz, asina ta ku despues lo e bai mas mihó. So bolbe pasa riba e quiz aki i asina Señor ku e por funshoná manera debe ser. Danki Tata, nos ta gradisí bo den nòmber di Hesus. Amen. Alright, nos ta grabando? Sigur, sigur. Ok. Bueno, mi rumannan, nos ta bai den e 12, sorry, 13 kaminda nos a keda. Ok, anto einan nos ta bai kontinuá. E ta bisa despues ku nos risibí, oh sorry, miéntras ku Zakarías, kapítulo 3, nos ta kòrda ayera nos a studia ku Satanas a para na su banda di e sumo saserdote Josué aki pa e akus'é. Nos ta kòrda Zakarías kapítulo 3. Anto, di otro banda ken tabata ta pará? Hesus, den e kaso aki pa defendé e e e Yu di Dios aki. Pasobra Satanas ta tin un algu kontra dje, Anto e konosé, e sa ke ta tin paña shushi, dus el a bin pa akus'é, el a wak kada detayes, kada fout di dje, pa akus'é dilanti di Dios. Pero, den versíkulo 2, Hesus den e kuadro aki ta bisa, Señor reprendé bo, Satanas, di bèrdat, Señor kende a skohe Jerusalèm ta reprendé bo. No ta un pida palu saká for di kandela esaki ta? Ok, dus nos ta mira den Zacarías 3 akinan ku Satanas ta para pa akusá, pero loke a sosodé ta ku e angel akinan den versíkulo 4 a dun'ele un paña di fiesta na lugá di e paña shushi. Ok, dus nos ta mira un klase di hende ku lo pasa den e wisio, Josué a pasa den e wisio ku éksito, Apesar ku ta tin akusashon kontra di dje, el a pasa ku éksito, tòg? Amèn. Amèn. Oké. Awor, nos tambe mester ta esnan ku lo pasa ku éksito. Anke Satanas ta pará einan pa akusá nos, nos mester pasa esaki ku éksito. Awor, den Mateo 22, e ta mustra nos un klase diferente di hende. Oké? Den e kaso aki, e hende no a pasa e wisio ku éksito. Anto e ta bisa nos, Laga nos ban wak dikon awor e no a pasa esaki ku éksito. Dikon? Dikon ruman ta kere e no a pasa e wisio aki ku éksito? Nan no a bandoná nan pikánan. Oké, nan no a bandoná nan pikánan. Oké, kiko mas? Dikon no ku éksito? Ki ruman ta pensa? Dikon e no a pas'é ku éksito? Oké, ban wak. E ora ei nos ta sigui bai na punto número 14. Ok? E ta bisa e parábola di Mateo 22 ta mustra nos na e esena di huisio, di kon e rei a bin den e lugá kaminda tin invitadonan. Esei ta e pregunta, di kon e rei a bin? Ke el a bin hasi? Ah, di kon el a disidí di bin kaminda tin invitado? Yunanda ta pensa. Di kon? Ok, ban wak e. Mateo 22, 11. Tin ruman ku ke lese? El a bin chèk wak ku tur hende tin nan paña di hustisia bistí. Ok. Pasobra normalmente, kiko Josué ta tin bistí? Su paña shushi. Paña shushi, ok. Dus el a bin wak e ora ei si tin paña shushi na e hende su kurpa bistí. Dus el a Amen. tira un pista den e fiesta kaminda den tur e invitadonan. Tur hende a bin presensiá e boda. Ok, tremendo. 22 11. Ken tin e? Mi Dale, tiene. Fer. Ok. Chelsea, si bo ke bo por hasi eso. Mester Sí. efecto? Sí, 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 dale no. Ok, 22. 22 diesun. Ma ora rei a drenta pa tira un bista riba e invitadonan, el a mira un hende einan ku no tabatin paña di kasamentu bistí. Juist, ku men no ta tin paña di kasamentu bistí. Pafelu. Ke men di ta kon ta kita ta kila hasi dentro ke no tin e paña di kasamentu bistí. Hm? Ki rumannan ta pensa? Pafelu, no? Ya, e entrega su su picana pa por aña pordon. Ok. E no a entrega tur su picanan. A Ok. tin poco que ta riba su lomba. Ok, ok, tremendo. Tin mas ruman? Ki ruman ta pensa? Ah, nos ta destruí. Rumannan tur tin mag di duna boso, boso, boso pensamentu. Por ta e no a konfesá su pikánan, tur su pikánan, e ta tin pikánan skondí. Ok. Ami por bisa si el a bautisá, asina ora el a bautisá el a drenta, pero despues el a drenta e no a sigui hasi nèt nèt nada mas, e no a sigui komo ta hasi? Studia e palabra, kana segun Dios a bisa, e no a sigui hasi kuné, gewoon el a sinta drenta i sinta waront, e no a sigui desaroyá su mes riba e palabra di Dios. Ok, ok, tremendo. Tremendo, el a sinta waront, no a sigui desaroyá su mes. Ok, bueno, laga nos sigui wak e ora ei, nos ta wak kiko Beibel ta bisa nos. Ban n'e versíkulo 12. Pasobra nos ta bay wak awor si e homber aki ta gewoon, e no tabata sa, ta gewoon e ko kue di sorpresa, ke men e tabata ignorante en cuanto di su condicion. Ban wak e. Nos ta kue versíkulo 12, ken ta reza? E mesun versíkulo. Sí, 12. E mesun asuntu, pero 12. Sí. E ta bisa, i el a puntr'é, Amigu, ta kon bo a hasi drenta aki den sin paña di kasamentu? I e no por a kontestá un palabra. Ok, dikon e por a kontest'é anto? Ki bishiba ki drenta? Kon bo a hasi drenta asini? Ha? Tin un konta klòp. Ok, dus nos a kòrda, laat mi pone asin ki den Zakarias nos a res'é tòg? Kiko Dios a bisa Zakarias despues ku el a kab'é kita e paña shushi for di dje? Ta gewoon asina bo ta sigui bai òf tin un ko ku bo tin ku tene na dje? Versíkulo seis. Nos tin nos bolbe res'é atrobe, Zakarias 3, 6. A wòrdu duná des dje e paña di hustisia, Steven? Mi por esei? Aloha, tiende? Zacarías, cuanto ta Edmira? Tres, seis, Steven di. Danki. Mi ta bek, sí, tres, seis. E, si ta bisa, i e angel di Señor a sperta Yoshue bisando. Esei seis ta bisa. Na, na, Shete, na. sí, shete, sorry, sí, we shete dan. Ah, ok. I e ta bisa, i e angel di Señor a spierta Yoshue bisando, Asina e Señor di ehérsitonan ta bisa, Si bo kana den mi kamindanan i si bo hasi loke mi ordená bo, e ora ei lo bo goberná mi kas tambe i lo bo tin enkargo di mi pationan tambe i lo mi duna bo entrada liber entre esnan ku ta pará akinan. Ok. Dus, ora ku Dios kita e paña shushi, bisti e paña limpi, kiko nos tin ku hasi? Kana den su kamindanan, no? Juist, kana den su kaminda. Ke men e Spiritu Santu t'ei pa guia nos den tur e bèrdat. Ke men e ta mustra nos nos kondishon, tòg? Amen. Dus, den otro palabra, e, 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 nos ta sa nos kondishon. Pasobra e wak, laat mi pone asin, Dios ta un Dios di amor, ke men nada no ta bay kue nos di sorpresa. Ami sa mi kondishon. Abo sa bo kondishon. Ku men di ora ku nos nòmber pasa den e wisio, nos sa bon bon kon nos relashon ku Dios ta. Pasobra nos ta wòrdu husgá basá riba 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 esei. Ke men ami sa ku e mi bida ta di akuerdo ku e lei di Dios, òf mi bida no ta di akuerdo ku e lei di Dios. I e Spiritu Santu ta mustra mi, mustra bo, mustra nos, nos kondishon, ke men nos sa bon bon ku nos ta den e fiesta sin e bisti si òf nò. Nos sa. Òf Amen. òf no ta asini? Amen, Steven. Juist, nos sa. Ma wanneer boso wak, hende nos por gaña lógicamente, hasi manera nos ta masha ko, pero Dios si nos no por gaña, manera ta bisa den Santiago, ah, hende no por hasi bofon di Dios, ta loke e sembra, t'esei e ta kosechá. Mira, si bo sembra hustisia, t'esei bo ta haña. Si bo no sembr'é, lógis ora e rei wak, e ta mira ku ei, esaki no tin e bistí, ki mishiba ki den? Oké, awor, nos a kue esei, tòg? Bueno, awor, ora nos ta na dieseis awo, e ta bisa kiko awor ta e resultado di su desobedensia. Bo wak awo? Ke men di e hom e hòmber den e fiesta di kasamentu tabata ta den desobedensia. Ban wak Mateo bintidos, diestres i dieskuater. Dios ta hopi amoroso p'e kue nos di sorpresa. E no ta si'e. E ta papia semper pa nos por mehorá nos kondishon. Nos ta ei? Mateo 12, 13 i 14. Sorry, Mateo 22, 22. Amen. Mi por esei, Steven? Sí. E ora ei rei a bisa e sirbidónan, Mar'é na, mar'é na man ku pia i tir'é den e skuridat di pafó. Den e lugá ei lo tin yoramentu i mordementu riba djente, pasobra hopi ta yamá, ma poko ta skohí. Juist. Ok? Dus e resultado di e desobedensia, nos ta mir'é den e versíkulonan aki, ta ku el a wòrdu, el a, e awoki, e ta bisa awo kaminda tin yoramentu i mordementu riba djente. E ta papiando akinan awo di finalmente morto eterno, e di dos morto. Sa ta ayenan tin mordementu riba djente. Segun mi ta Mateo bintidos tambe ta bis'é. Mi djis double check atrobe, so ta den mi mente ei. Mateo bintidos, bintidos no, Mateo binti. Ten Mateo. Revelacion. No, Mateo bintidos diestres. Bintidos diestres. Sí, ta bisa, E ora ei e rei a bisa sirbidónan, Mar'é na man ku pia i tir'é den skuridat di pafó. Den e lugá ei lo tin yoramentu i mordementu riba djente. Dieskuater, esei ta tòg? No, dieskuater ta bisa pasobra hopi ta yamá pa poko, sí. Sí, sí, pero mi ta ke men Mateo, sorry, Revelashon binti, anto Revelashon binti e ta papia tambe di esei, dieskuater i diesinku. Komo ne kaminda nan ta wòrdu tirá e di dos morto, nan ta nan ta bai den e lago di kandela. Sí, sí, e ta bisa, i e morto i e Hades a wòrdu tirá den e lago di kandela, esaki ta di dos morto, e lago di kandela. I si un hende su nòmber no wòrdu hañá skribí den e buki di bida, e lo wòrdu tirá den e lago di kandela. Revelashon binti, dieskuater i diesinku. Juist, juist. Ta yená bo tin mordementu riba djente. Ok, dus di otro palabra, e resultado, awor laga nos pone asin, pasobra e prome angel ta bisa den versiculo shete, e ora di su huicio a yega. Bo mir'é? Dus na final dje huicio, of mientras cu e huicio investigador ta tuma lugar y mi nomber pasa, ta nifica cu e rey a yega na mi nomber. Nos a mir'é, el a bin tira un bista, el a yega na ami, el a yega na Steven. Ki mi shiba ki den si mi no tin e hustisia di Cristo? A mir'é, anterior i lo mi bai awo, lo, pasobra mi nòmber no ta skibí den e buki di bida, dus e ora ei finalmente lo mi bai paresé, òf mihó bisa, lo mi bai tuma parti na e di dos morto. Wak ku ta e. Esun kaminda tin mordementu riba djente, esta morto eterno, separashon pa semper for di Dios. Ok? Bueno, nos a komend'é pidi. Anto ora mi ta bai djis koe Mateo shete, nos ora ta nechi awenochi, Mateo shete, 21 te 23. Nos wak kiko mas ta pasa komo resultado di desobedensia si e rei drenta i e no haña nos ke bistí kual ta e hustisia perfekto di Kristu. Nos ta ei, Mateo shete, 21 te ku 23. Sí? Sí. E ta bisa, No ta tur hende ku bisa mi, Señor, Señor, lo drenta e Reino di shelu, ma esun ku ta hasi e boluntat di mi Tata ku ta den shelu. Hopi mi ta bisa, hopi lo bisa mi den e dianan ei, Señor, Señor, nos no a profetisá den bo nòmber, i den bo nòmber a saka demoño, i den bo nòmber a hasi hopi milager? E ora ei lo mi deklará na nan, Nunka mi no a konosé boso. Bai for di mi, boso ku ta hasi inikidat. Hey, ke men wanta! E hende ku ta den e fiesta di kasamentu sin bistí, sin e bistí adekuá, e tabata un hende ku ta profesá Kristu? Amen. Amen, amen. Mire? Amen. E no ta papiando di un hende, un ateo, un hende ku no ta kere den Dios, òf tin bes nos ta mustra dede riba otro denominashonnan, anta nan e rei ta bai haña, anto nan ta afó, pasobra nos si ta den. Di bèrdat? Ja. Anto Ja. ora nos bisa, ora nos yega na Mateo shete, versíkulo, por ehèmpel, bintidos, nos ta gusta plaka na e pentekostalnan, pasobra e pentekostalnan hopi be nos sabi ku ora bo bai Para de Sufrir, kiko, kualke un dje iglesianan pentekostal, komo bisa, karismátiko tambe di iglesia katóliko, pasobra nos sabi ku iglesia katóliko, bo tin e katóliko gewoon, komun i koriente, pero bo tin tambe un otro banda di katóliko ku ta katóliko karismátiko. To katóliko karismátiko ta kasi menko ku bo bai un iglesia pentekostal. Kasi menko. Comprende? Nan tambe ta papia den lenga, nan tambe ta buta man, hende ta dal abou ku tur e konai. Dus ama yegi bai. Anto m'a kere mes ku ta pentekostal, pero nan di no ta katoliko, so nan ta tin beeld ku yenko den iglesia tòg. Hopi aña pasá m'a bai. Anto ki ta pasa? Nos ta gusta plak e e Mateo shete bintidos, bisa, ah, bo mira ei, ta nan ta bisa Señor, Señor, bo ta mari riba hende, saka demoño, hende ta kura, dus ta nan ei, Dios ta bisa, bai fo'i mi. E ta papiando atrobe di tur ku ta profesá Kristu. Nos tambe. Ke nos tambe ta deko, nos no ta fui dje. So kòrda bon, ta tur hende tin ku pasa den e tribunal. No tin kuenti mi ta aventista, metodista, pentekostal, mi tin ku pasa, tur hende tin ku pasa e wòrdu midí. Ha? Ki midí ku Dios a pone, e karakter, e lei, ei nos tur ku tin ku pasa. Anto e pregunta ta, no kua kua religion mi ta, kua nashon mi ta, pregunta ta, bo tin e hustisia di Kristu? Bo tin e bistí adekuá? Bo a ke? Promé ke rei yega na mi nòmber. Alright. Awor, Ban wak kiko hermana White ta bisa nos. Awor si mi tin ku bula bai lei wak. Si bo abri e slide nan. Aki mi ke sa nos a keda. Si. Bueno, ken ke les'é? E ta riba screen. Pa e eksamen di e rei di e invitadonan na e fiesta ta representá un obra di huisio. E invitado na e fiesta di e evangelio ta esnan ku ta profesá di sirbi Dios, esnan ku nan nòmber ta skribí den e buki di bida. Pero no tur ku ta profesá di ta kristian ta disipelnan berdadero. Promé ku e rekompensa final ta ser duná, mester disidí ken ta apto pa kompartí e herensia di e hustunan. E desishon aki mester wòrdu tumá promé ku e di dos binida di Kristu den e nubianan di sielu, pasobra ora e bin, su rekompensa lo ta kuné, dando kada dunando kada un segun su obra. Revelashon 22 versíkulo 12 Promé ku su yegada, e karakter di e obra di kada hende lo a keda determiná. I ke i kada un di e siguidónan di Kristu lo a risibí e rekompensa di akuerdo ku su obranan. Amèn. Amèn. Ok. Ban ban kibr'é chiki chikeo. Dus, ke men di pa e eksamen di rei di invitá na e fiestanan ta representá kiko? E obra di huisio. Wak e obra di huisio ta e Mateo 22. Bo kon mene? Mateo 22, obra di huisio. Anto e ora ei, e invitado na e fiestanan di e evangelio, ke men nos tur ta haña e invitashon, e invitashon pa aseptá e evangelio. Bo a keda e konteksto awor tres angel, tres yamada, tres invitashon. E último ta bin awor. Kiko awor? Ok? Anto bo Dios ta manda e ultimo invitacion aki. P'esei nos ta bisa nos ta den e den e temporada di huicio investigativo. Nos a studi'el ayera cu nos, el a cuminsa na diesocho 44, djenanan e huicio a start. Jesus su ministerio, su ministerio final a cuminsa na fabor di humanidad. Dus, e ta bin den e fiesta aki. Nos tur ta partisipando. Right? Pero awor, mi nòmber tin ku yega un dia, un ora, mi no sa ki ora. Pero ta pasa, lo kuminsá promé nos a studia ayera na e mortonan. I pronto, e hermano bai ta bisa, e ta pasa p'e bibunan. Ok, dus ora ke pasa, kiko awor? Konta ku mi nòmber, mi tin e bistí. E ta bisa, no ta tur ku ta profesá di ta kristian ta disipel berdadero. Ta esei te ko. Ki mishi bo ki den, amigu? Unda bo bistí ta? E ta profesá di ta kristian, pero e no ta disipel berdadero. Ok? Dus promé ku e rekompensa final ta ser duná, mester disidí ken ta apto pa kompartí e herensia di e hustunan. Nos tin mira ke men Dios a hasi un screening, nos tin ku mira asini, ok, bo ta hasi manera ta afó bo ta bai, eh. Bo ta bai afó, laga nos bisa bo ta bai Kòrsou, òf si bo ta na Kòrsou bo ta bin Hulanda, pero bo no por kana drenta Hulanda gewoon asini. Bo no por kana drenta Kòrsou gewoon asini. Unu bo tin un pasa promé. Ora bo ta kabe check in ku bo maleta, unu bo ta pasa. Cristo Jesus. Ya, bo tin un pasa, nan tin ku fula bo pasa den machine wak ki bo tin prome ku bo sigui bai of bo ta bai gewoon asini. Hasta e stewardessnan tin ku pasa ku nan maleta pa nan wak ki tin aden. Nan tambe tin ku pasa screening. Bo a mira? E ta rek, bo, e ta, e ta, kon e bisa ku ei? Bo tin ku pas'é, sino bo por drenta sigui bai. Mesun kos awe, nos tin ku pasa e screening aki di shelu pa nos por sigui bai, pa nos por bira partisipante. Mire? Ok, laga nos wak esaki. Ken por les'é? Sí? Bon nochi ruman, mi por les'é? Claro, claro, juist. Ja. Un momento. E ta ku mi miéntras ku hende ainda ta biba riba tera, ku e obra di e huisio investigativo ta tuma lugá den e tribunalnan di shelu. Bida di tur su siguidornan profesá ta pasa den revishon dilanti di Dios. Tur ta ser eksaminá segun e registro di e bukinan di shelu i segun nan echo. E destino di kada un ta fihá pa semper. Ok. Mire, despues mi a bisa ayera, nos ta bibando den tempu kon serio. Ke men no ta un joke, no ta un tempu ku, ey, 18:44 yega, ban fiesta, ban regosihá. No, ku Dios yuda nos, mi rumannan stimá, pasobra nos nòmber tin di yega un momento, a si mi muri, mi no por hasi nada mas. Ta e forma ku bo a muri, te forma lo mi, lo mi, lo mi lanta, te forma Hesus lo yega na mi nòmber. Si mi a muri den Hesus, bistí ku su hustisia, e morti ta e morto di mas dushi ku tin, pasobra e ta bisa bo, Wak, manera Pablo a bisa, O morto, unda bo pui ta? Mira, dus bo ta drumi dushi, sali Lázaro den Hesus, pasobra bo ta wòrdu lantá bèk. Mira, esei ta e morto dushi, e soño dushi, pero si e soño malu ta, si mi kondishon tabata robes, anto mi muri ei den. Òf Hesus bin na mi nòmber, anto mi kondishon ta robes. Oké, awor kon lo para ora ku Dios stòp ku e obra di e huisio investigativo? Kon lo para? Laga nos wak. Tur ruman ku ke lesa? Yes. Awor nos ta biba den e gran dia di ekspiashon, den e sirbishi típiko. Miéntras e sumo saserdote tabata hasi ekspiashon pa Israel, tur hende tabata rekerí pa afligí nan almanan dor di repentimentu pa piká i humiashon dilanti di Señor, pa nan no ser eksterminá for di e pueblo. Meskos tur ku ke mantené nan nòmbernan den e buki di bida mester awor, den e poko dianan ku ta sobra di nan prueba, afligí nan alma nan dilanti di Dios pa doló pa piká i repentimentu berdadero. Mester tin un Sí, papa. Mester tin un skudriñamentu profundo i fiel di e kurason. Amen. Juist. E ta sigui bisa, E spiritu li. Oh. Dale nomás. Ok. E spiritu ligero i frívolo konsentí pa asina tantu kristian profesá miéntras ser poné un banda. Tin un guera ferviente dilanti di tur ku ke someté e tendensianan malbado ku ta lucha pa dominio. E trabou di preparashon ta un trabou individual. Nos no ta salbá den grupo. E puresa i division di un no ta kompensá e falta di kualidatnan aki den otro. Ounke tur nashon mester pasa dilanti di Dios den huisio, sinembargo, E lo analisá e kaso di kada individuo asina djaserka ku skudriñamentu asina minusioso manera si no tabata tin otro ser riba tera. Tur mester ser eksaminá i haña sin mancha i plooi ni nada paresido. Gran Konflikto, página 489.3. Juist. Ma mira, dus e lo analisá e kaso di kada individuo asina djaserka, kada un di nos, ku skrudriñamentu asina ke men di, nos bisa manera ku un vergrootglas, ku un, kon se yama e koe atrobe, un mikroskop. A, manera no tin otro hende riba tera, tur hende mester ser eksaminá i haña sin mancha i plooi i nada paresido. Mir'é, dus nos tin ku wòrdu hañá shen por shento ku e karakter di Hesus dor di ta bistí ku e hustisia di Kristu Hesus. Alright? Ke men hopi tremendo, mi rumannan. Anto, awor, ku nos por bai yega na e parti final, E yamada ta asina aki. Wak, no ta por nada, den nos studio ayera, esaki yama evangelio eterno. Nos ta kòrda? Paso fo'i prinsipio, fo'i Adam ku Eva bin ariba, Adam tabata e promé ku a hasi e sakrifisio. Ok, laga nos yam'é e promé saserdote, ok, ku mester a bin ku e interseshon ku Dios a mustr'el. E mester a mata un animal, dikon? Pasobra pago di piká ta morto, i hebreonan ta bisa bo sin deramamentu di sanger no tin pordon di piká. Adam i Eva a peka. Dus nan ta tin ku tree òf mata un animal inosente ku ta representá Kristu. Dus fei nan e evangelio, kòrda bon, Moises no a nanse ainda, te pa ta tin un santuario traha, ok, pero e prinsipionan di e santuario ta tei foi ora piká drenta. E evangelio ta tei foi ora piká drenta. Anto esei a pasa finalmente kana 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 te awoki Dios ta hasiendo e mesun yamada pero ultimo yamada bisando ku awo. Nos ta den e tempu final, nos ta bay sera porta di gracia, bin drenta awor cu tin tempu den e fiesta di casamentu, wak pa bo tin e bistí corecto bistí, pasobra mi ta bay sera e porta di gracia. Ok, dus awor tin dos manera cu nos por responde na e yamada di Dios. Con esey ta? Ok, e ta bisa asina aki, E pregunta ta awenochi, kon Pablo, òf kiko Pablo a bisa Félix? Laga nos lesa den Echonan bintikuater, bintikuater te bintisinku. Ban wak kiko Pablo a bisa Félix. Ke el a bis'é? Ta riba screen tambe? Juist. Sí, el a bis'é. Ma algun dia despues, Félix a yega huntu ku su esposa Drusila, kende tabata hudiu, i el a manda yama Pablo i a skuch'é ora ku e tabata papia di fe, papia di fe den. Fe den Hesus. 25, den Hesus. Sí. I ora ku e tabata papia tokante di hustisia, dominio propio i e hustisia ku ta bin, Félix a spanta i a bisa, Bai pa awor aki, i ora mi tin tempu lo mi manda yama bo. Oké. Ke men di Pablo a prediká di e huisio ku ta bin. Bo ta kòrda? Mi a bisa ayera, un hende yega i bisa mi, e apòstelnan nun no a prediká mensahe di tres anger. Anto p'esei nos no tin ku prediká nada ku di huisio, huisio investigador, diesocho kuarenta i kuater. Nos tin ku prediká gewoon evangelio. Pero e huisio ta evangelio ta. Ok, pasobra kòrda bon, si nos ke bai biba ku Hesus pa semper, den un mundu kaminda no tin doló, no tin lamento, no tin yoramentu, no tin nada paresido, anto e ora ei Dios tin ku purifiká tera. E tin ku hasi un eksamen trese hendenan limpi ku ta digno, ok, pa e ora ei nan por drenta den e bida nobo ku Hesus pa semper i semper, no ku un bida ke men di ainda mi ta transformá karakter malu, mi tin e karakter dje bestia, anto mihó Dios laga diabel drenta nun. Na mira eso ta e karakter di dje nos tin, nada forskel. Ta p'esei Dios ke hasi e limpiesa, e seftamentu, right, e purifikashon. Anto e ora ei el a prediká e huisio ku ta bin, Félix. Anto ki Félix a respondé? Kon hopi di nos por respondé awenochi? E e, e lès ta bon, Steven, pero bai pa wòki, ora mi tin tempu lo mi sigui skucha. Mira, esei ta un forma di respondé, right? Ku bo no ta kla pa aseptá e asuntu aki awaki. Bai pa awor, ora mi tin tempu lo mi manda yama bo atrobe pa bo splika mi kon aki. I por ta lat. Félix, por ta lat. Oké, diesnuebe. Último. E kontesta di Félix i Agripa, pasobra nos a kòrda Agripa a bisa algu kasi menkó ku Félix. Anto Agripa, rei, tabata tambe su kontesta, òf e e por ta abo su kontesta awenochi, mesun ku Félix i Agripa. Kiko Agripa a bisa? Laga nos wak. Ken ke les'é? Versíkulo binti ocho, Hechos bintiseis. Ban wak ta mesun kos ku Félix. Ruman ku ke les'é? Agripa a kontestá Pablo, Kasi bo ta konvensé mi pa bira kristian. Juist, kasi. Ke men di, Eigenlijk bo no a kabe konvensé, falta un tiki mas pa bo kabe konvensé mi. Pero okey, bon, danki, tremendo tema Pablo, e tabata bon, el a touch mi si, pero Casi bo a convence mi. Ke mene si bo ta ta un tiki mas lo kisas lo ma apseta e Dios ku bo ta profesa di djei. A mir'é? Dus Felix di, Bai pa awor, ora mi tin tempu lo mi yama bo. Agripa di, Casi bo a convence mi. Ke men awenochi, ora nos para ketu riba e asuntu di huisio investigador, ku ora bo nos no a kaba, esaki ta un pida di e mensahe di tres aña. Right? Dus te asina leu ku nos a skucha mi rumannan stimá. Boso pa duna mi boso input, nos tin un tiki tempu. Kon awenochi nos a mira e estudio bíbliko aki awenochi? Kiko Dios a papia na bo kurason? Konvensé, papia ku mi awenochi. Ta tin algu ku bo ta bisa? Sí? Bo stem ta manera un tiki bou of? Sí, mi stem ta bou. O ta, o ta mi mic ta bou, no? No, porque si mi stem ta bou. So, segun brother tabata papia wori dai, mi sa un voorbeeld ta dal toch den mi mente. Mi ta buscando bek pasobra e tawa e parabola di e dos tradonan di kas. Kaminda esun, kaminda Bijbel ta bisa esun ku a bou su kas riba un roka ku a tende, a skucha palabranan di Hesus i bai bai hasi lokual ku Hesus a bis'é, a bou su kas riba esaki, esaki a wòrdu kumprá. E e parabola ta bisa ku Hesus a kumpra esaki. Sinembargo, esun ku no a hasi esaki, el a wòrdu tirá afó. Tambe ta un voorbeeld, mi ke sa, mi ke sa e ta den, si brother por a dam un man, Mateo 22. Dame wak, dame es un rato. Sere ko aki. Yes. Okay, no, 22 ta parábola di casamiento. Sí, we ta papiando di e dos tradonan. E dos tradonan di cas. Ok. Mi djis wak rápido pa pasobra mi ta den un kou ei. Di Mateo ta hasi. Mateo 20, ai wak si, Mateo 20. Mi ta ta. Wendruif. Mi wak. Ta bai Mateo 20 versículo 1 bai ariba. Ta ku te sei lo bo ta kimen. No. E dos tradonan de kas, esun ku a traha su kas riba baranka. Ah, ok. Esun ku a traha su kas. Ok, ya, mi a komende bo kimen. Wak mi wak. Esun rato djis kore wak bo su bo stem ta zona bou. Ah, mi sa ke pasa. Algo ta Mateo shete miércoles ta. Ok, Mateo 7, 24, algo de ese, dos tradonan. Mateo Mateo 7, 24. Kan, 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 kan. Even kijken. Sí, esei. P'esei ken ku tende e palabranan aki di mi i hasi nan, lo wòrdu kompará ku un hòmber sabí ku a traha su kas riba baranka. I e awaseru a kai, diluvionan a bini, i bientunan a supla i a a suta duru kontra e kas ei, i tòg e no a kai, pasobra e tabata fundá riba e baranka di Kristu Hesus. Dus, amen. Tremendo. Esei ta un voorbeeld tambe ku nos por kohe awenochi ta ku e e Bijbel no ta bisa nos ku lo ta dushi, Bijbel lo ta bisa nos ku el lo ta manda un deluvio ku lo suta nos. Pero tòg nos tin ku keda pará. Anto eseinan ta esnan ku lo wòrdu yamá òf lo wòrdu kumprá pa Kristu Hesus, pa medio di Kristu Hesus. Amen, amen. Yes, tin mas hende? Nos a logra saka algu importante for di e studio awenochi. Ok, kòrda bon e studio mester bira parti di nos, asina nos tambe por dun'é na un otro. Alright? Nos mester sa kon serka di nos e asuntu aki ta, e wisio, nos tur ta partisipante eigen den e fiesta di kasamentu, so nos tur ta profesá di ta siguidónan, di ta kere den Cristo, di tin su palabra. Ok, dus nos tambe lo paresé den e, òf nos tambe ta parti dje fiesta aki, mihó bisa. I e rei ta bin. E ta bin investigá. E ta bin wak. E ta bin wak kon ta ku nos kada un. Alright? Awe nochi, kasi nos a wòrdu konvensí òf e tema a konvensé nos? Pregunta ta awe nochi. Kasi bo a wòrdu konvensí ku e huisio ta tuma lugá? Òf bo ta kere 100% ku e ta tuma lugá? 100% ku e ta tuma lugá. Yes. Yes, yes. Ok. Mi di gana tende djis di otro rumannan promé ku mi sera aki. Tin mas ruman? Ruman bo duna boso input. Kòrda bon tin un estudio nos ta den dje, eh. Eh, ruman mi ke bisa algu. Sí. Helaas mi a drenta un tiki lat, pero mi ta haña e asuntu di e e huisio investigador hopi hopi serio, hopi solèm, pasobra tin biaha bo ta biba bo tur dia bo ta biba bo ta bezig ku bo kosnan i bo no ta kòrda ku tin un huisio investigador ta tumando lugá ai ariba di ku ta tuma nota di nos kosnan tur kos ku ta hasi. Enton mi ta haña e kos aki ta hopi hopi serio e asuntu aki ta ku ta pone mi pensa ku mi tin ku bai ta mas serka di Hesus i bira totalmente kuminsá entregá mi mes totalmente na Hesus i ta serio den e asuntu espiritual aki si mi ke bai salbá. Juist, juist. Amen. Asina mes, manera bo ta bisa hermana Alba. Tin mas ruman? Mas ruman ku tambe ke bisa wèl ma ma siña algu avenochi òf algu bo ke añadí na e tema. Tin un ruman mas? Nos ta ban start dje. Teresa, nos Tata ku ta na shelu, bo nomber sea santifiká ora i pa semper. Tata Santu di amor, nos kier a gradisiu pa e spasio aki, Tata, i pidiu pa e análisis sportivo nos ta bay hasi ku bo Spiritu Santu por ta guiando nos, iluminando nos mente, duna nos e palabranan korekto, asina ku nos por yega na mira berdaderamente kuantu bo ke yega na purifiká i limpia nos kada un, Tata. Yuda nos pa nos por komprendé e konekshon di e mensahe di tres angel ku e obra di pordon, Tata, i asina ku esaki por bira un akto práktiko kada dia den nos bida, Tata. Guia nos i eduká nos pa tene loke ta pidi bo den dushi personal di bo Yu Cristo Jesus. Amen. Amen. Yes, e promé versíkulo ku nos ta bira ta den Mateo 6, kual e pregunta 19. Netamente si nos bai ta bisa nos, lesando Mateo 16, 14 te ku 15, Mateo 6, 14 te ku 15 ta ilustrá importansia di pordon pa salbashon humano. Nos ta mira den e mensahe di tres angelnan e bon notisia enkuanto di pordon yega na pordoná. Ke sigu komo un pregunta tòg promé nos. E tempu ta kòrtiku ke men. Nan e bisa, nos a yega di mira un konekshon di e mensahe di tres angel e importansia di Mateo 6 den konekshon ku nos salbashon. Pregunta. Nos no tin hopi tempu. En Mateo 6, ki mi, Ok. mi hasi lese, lese bo tambe. Sí, mi ta bai lese. Mateo 6, versíkulo 4 i 5 ta bisa nos, Pasobra si boso pordoná hende nan transgreshonnan, boso Tata Selestial tambe lo pordoná boso. Ma si boso no pordoná hende, boso Tata tampoko lo no pordoná boso transgreshonnan. Anto, den e konteksto ora nos wak e mensahe interesante kual ta mustra nos akinan, si nos skohe pa no pordoná, e ta mustra nos ku nos tampoko no ta bai risibí e pordon ku nos ta anhelá. Kual komo resultado, manera nos a bin wak den lès, ta nifiká ku nos no ta drenta e Reino Selestial, kual nos hasi un eskoho pa sera nos kurason. Anto nan ta bira pregunta si nos ta mira un konekshon den e mensahe di tres angel, kual nos a kaba di wak awor ku nos ruman Steven, si e paña ta shushi, òf si nos no permití nos mes wòrdu limpiá, si nos no ta duna Dios, teme Dios, dun'é gloria, si nos ta mira un konekshon entre pordoná ku netamente mensahe di e promé angel, kual ta esun ku nos a enfatisá awe. E kontesta ta sí, e kontesta no. Si nos no ta mir'é, pa nos por wak un ratu. Sí, sí, sigur, sigur. Sí, e ta den. Si nos bisa sí, dikon nos ta bisa sí? Kiko ta e konekshon ku nos ta mira den nan dos? Trobador nos ta den un análisis pa nos por wak un ratu huntu. Ku nos no Pasobra lokual ku pordoná, brother a kaba di splika awor. ya, ku nos no pordoná, am, Hesus tampoko no debe pordoná nos, pasobra Hesus, Amén. eh, nos tin mester di tin su karakter, anto su karakter ta di pordoná Amén, su amén. yunan ku ta transgredí su lei tambe. Dus si nos no tin su karakter, imposibel nos por pordoná un otro, nos por bai shelu e ora ei. Ok. Jenny por para un tiki mas cerca, bo ta son un tiki leu cerca di nos tiki banda. Mi, mi ruman ta mi laptop mes no ta bon, mi no sa kiko a Ah, ok. pasele, pero awe ta yen kos straño ta hasi. Pero No bo ta problema. skucha mi un tiki mas mihó? No, mi ta skucha bo leu, pero mi ta skucha bo si, mi ta skucha bo si. Ah, Ma ok. poco no despues. Ben, Ok, bon. dikon, dikon, dikon nos ta toka e parti aki? Hopi bia ora nos wak e mensahe tres angel, generalmente nos no ta mira den dje un akshon di Dios keriendo di rekonsiliá nos kuné, kual ta nifiká ku iba nos arepentimentu pa por pordoná nos. Anto, laga nos disku'é e dos kontestanan aki. Si nos wak den Marko unu kuater, Marko unu kuater, kual netamente si nos ta tin e oportunidat, nos a probechá un ratu di konekt'é ku e lès di Sabat Skol ku nos ta tin e siman pasá, ya pa nos por mira kon nan dos ta bai kana yega huntu. Anto, pa nos por a kohe un ehèmpel, netamente loke a sosodé den e lès komo un akshon di eskoho di un ku a pordoná, unu ku a skohe pa no pordoná, unu ku ker a rekonsiliá, unu ku no tabata ker. Nos ke sibi den kòrtiku, anto pa nos por a wak e huntu. Si nos wak den Marko unu, versíkulo kuater, sa si un hende deseá di lesa aki pa nos, Marko unu versíkulo kuater, ke ta bisa nos? Ok, e ta bisa, anda bai no hermano. Sí, e ta Juan bisa, Bautista, lesa e numero, hermana. e ta bisa, Juan Bautista a paresé den desierto predikando un boutismo di repentimentu pa pordon di piká. Amen. Yes. Ben, ora nos wak kinan, netamente nos ta mira atrobe ki Juan Bautista bin prediká. Hopi bia nos ta menshoná Juan Bautista prediká un evangelio, kual netamente ta e bon nobo di salbashon. Di mes versíkulo unu te ku tres ta mustra nos e mester lo prepará e kaminda. Kual Juan Bautista, si nos wak e tabata esun ku a bini dilanti di e Mesias. Anto mesun kos nos awe, nos tambe ta esnan ku ta bini òf tin ku bai dilanti di e Mesias. Anto pa nos por mira kinan, Juan Bautista su mensahe ku e tabata prediká ta netamente un boutismo di repentimentu komo resultado pa pordon di piká. Ken Juan su mensahe tabata pa hiba e hendenan pa nan por a risibí pordon di piká. Anto ora nos wak e ora ei, si nos por lesa dis Revelashon dieskuater versíkulo shete, lo ta tin un parti mas akinan, hopi bia generalmente, dis menshoné, ora nos lesa e versíkulo aki, dor ku nos ta mira e palabra boutismo, generalmente nos mente ta bai direktamente riba drenta bou di awa pa pordon di piká. Pero si nos wak renta nos nos un boutismo di repentimentu, kual ta nifiká un morto pa hiba na un kambio i komo resultado pa nos por yega na pordon di nos pikánan. Anto wak kon e ta pone den Revelashon dieskuater shete, kual ta e mensahe di e promé angel, netamente esun ku nos ta toka un ratu den anochi aki. Kisas tin un boluntario deseá di lesa aki pa nos. Revelashon dieskuater, versíkulo dies. Sí, e ta bisa, I el a bisa na bos haltu, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, i adorá Esun ku a traha shelu i tera i laman i e fuentenan di awa. Si, si ruman bo dice les versículo 6 to, 6 tambe ta importante. E ta bisa, I mi a mira un otro angel ta bula meimei di shelu, kende tabatin un evangelio eterno pa prediká na esnan ku ta biba riba tera, i na tur nashon. i tribu i lenga i pueblo. Ok, ben, ora nos wak kinanan, creo que nos no ta bai splika kada detayes, pero pa nos por mira e mensahe di tres angel, Bijbel ta yama e kinan e evangelio eterno. Cual netamente e mensahe cu ta anuncia e huicio a cuminsa, cual ta e mensahe cu tin cu prepara un pueblo pa por topa cu nan Señor. Por ta importante nos scribi e versiculo aki den Amos shete, Amos cuater versiculo diesdos. Kende ta mustra nos e mensahe tres angel ta pa prepara un pueblo pa topa cu su Señor. Anto e mensahe cu Juan ta tin cu predica, ke ta mustra nos tabata un bautismo di arepentimentu pa e hende por ricibi pordon. Anto i nan bo ta bin mira un konekshon íntimo, e ta mete riba e promé pregunta aki, entre e obra pa nos kada un ser pordoná i e mensahe di tres angel. Kual si nos a keda kòrda e básiko, pordon ta nifiká yega na duna òf yega na entregá. Anto i nan nos ta mira pa nos por yega na teme Dios, pa nos por yega na dun'é gloria, nos tin ku yega na dun'é loke nos ta, kual ta netamente mi pensamentu, mi konsepto, mi idea, mi orguyo, kual tur ta malu pa mi por risibí esun di dje. Oké? Sí, anto, si ku e bek un ratu den den e Marko kuater, anto ku e ta menshoná ku papiando di Juan Boutista, no, ku e evangelio ke ta e mester a prediká, anto ke ta mustra bo ku e boutismo di repentimentu tabata pa pordon di piká. Ke men di, pa un hende poña pordon, kiko mester yega na dje? Un boutismo di repentimentu. Awor, si bo wak un ratu den, por ehèmpel, nos wak den Dos Korintionan shete versíkulo dies, e ta mustra bo ku tin dos tipo di repentimentu. Ke men mustra bo ku tin un repentimentu falsu, kual e ta yama e tristesa, anto e ta mustra bo tin unu berdadero. Anto hopi bia nos ta wak, na e mester den den konteksto di pordon, nos ta wak, an, m'a bisa hende pordona mi, Òf m'a bisa hende pordon ta nifiká m'a pordoná hende. Òf m'a yora, hende a yora mi dilanti ta nifiká ku hende a pordoná. Anto, si hende ke ta mustra bo, no ta tur tristesa ta tristesa berdadero. E ta mustra bo ta e tristesa ku ta produsí un repentimentu ku ta hiba na salbashon, Esei ta e tristesa korektamente. Anto ora bo wak e ora ei, mi ta mira klaramente pasobra si nos wak manera e Marko un kuater ta bisa, un boutismo, si nos wak nan mester pregunta kiko kiko nos ta komprende bou di boutismo? Promé ku mi sigui lier ku e parti, kiko nos ta komprende bou di boutismo? Boutismo. E pregunta ta difícil pasobra mi ta kere mayoria di nos ku ta den grupo aki lo a bautisá. E pregunta bira, kiko nos a komprende bou di akshon ku nos a tuma? Mi ta dera mi bida bieu i nase di nobo den Kristu. Amen. Ok, di men manera ku mi a menshoná e ta dera hende bieu, anto e ta lanta komo un kriatura nobo. Awor, nan bisa boutismo ta un kos ku ta un bia òf no, pa mi no na mi kambia e pregunta. Unda boutismo ta kuminsá? Promé ku hende yega na dera su mes den e laman, e zwembad, e awa, Na unda e proseso ta kuminsá promé ta hiba al final ken ta bai dera su mes. Bo ta repentí? Mente. Den Den su su mente, bròder. E ta pens'é promé. Ok, den e mente. Awor, kiko tin ku tuma lugá den e mente? Repentimentu. Amèn. Amèn, sí. Anto kiko e repentimentu ta? Un entrega, el a konosé Hesus awor, el a mira ku el el e tabata kana den mundu i awor e ta arepentí di lokualnan ku e bida ku el tabata biba ku no ta di akuerdo ku Hesus i awor e ta entregá den un den un palabra mi ke bisa e entregá su bida na Hesus i kana ku Hesus awor. Bira lomba pa piká. Bandoná piká. Bandoná. Ya. Awor, e definishonnan ku nos a duna, esei ta sosodé ora hende bai bou di awa òf promé ku hende bai bou di awa? Promé no, promé arrepentimentu tin ku Promé. Promé. Arrepentí, kere i boutisá no, bròder. Wak, si bo no arrepentí promé, pakí bo ta boutisá anto? Kiko ta e Precies. doel ku bo ta bai boutisá? Di, dikon mi ta hasi e pregunta promé ku nos ruman Job sigui? Por ta next time ku tin boutismo, mi ke pa nos kada un ta pone atenshon. Nos mi ta spera, mi no sa kon e ta wòrdu hasi na iglesia ku bosnan ta asistí, pero si nos skucha hopi enfátikamente, generalmente ta wòrdu bisá ora e hende drenta bou di awa, un bida nobo a kuminsá. Awor aki tur kos bieu ta bai keda atras. Anto p'esei nos ruman Jova hasi pregunta, E kos bieunan ku tin ku keda atras ei, nan ta kuminsá ora hende bai bou di awa òf nan ta kuminsá promé? Promé. Boutismo ta un ta ta boutismo ta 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 un símbolo ku símbolo ta ku ta ku ta públikamente mi ta mi ta mi ta deklará Afirmashon, sí. Sí, ku mi a deklará ku mi a a a aseptá Kristu. Pero e repentimentu ku bin, e Spiritu Santu papia ku mi pa pa mustra mi, hey, e bida ku mi ta biba ei no ta esun ku ta agradá Dios. Awor mi di, sí, Señor, mi ta aseptá bo komo mi úniko Salbador personal. Mi ta repentí. Promé ku bo, pasobra bo a puntra kiko ta kuminsá promé ku e boutismo. Sí bo a puntra, tòg? Sí, korekto, Pues, korekto, ami ku korekto. bis'é di e Ta papia forma di aki. konvershon. Mi por bisa di e forma aki, e wak, pa bo por yega na boutismo, pa bo por yega na boutismo, mester tini un kambio di pensamentu. Anto repentimentu bo por vergelijke na kambionan di pensamentu, lokual ku bo tabata mira ku ta bon, awor bo ta mira ku ta malu. Anto esaki, e pensamentu aki ta un rais ku ta bay forma un, laga nos bisa, un un stam. E stam aki ta yega na sirkunsishon di e kurason, di e mente. Ke mente ta kuminsá realisá kiko tabata e echonan di su akshon anteriormente. Anto ora ku esaki tuma lugá, anto enanan e kurason ta kuminsá wòrdu transformá pa Kristu. Dus sin esei pasa, bo no por mira, un hende no por mira kiko el a hasi malu, kiko e tin ku hasi pa drecha su malu. Anto pa drecha su malu ta aseptá Kristu komo su Salbador personal. E bahamentu den awa ta e símbolo di esaki. Públikamente mi ta deklará públikamente pa medio di awa di e boutismo aki ku mi ta mi a aseptá Kristu komo mi Salbador personal, pero pa e persona mes esaki a kuminsá kaba den su kurason òf equal su mente. Esei mi kier a pensa. Oké, thank you. Pa nos por kontinuá, evidentemente, sí. Sí, nan invitá en bèrdat manera diferente persona a menshoná, en bèrdat e parti boutismo ta nan bisa negando bo pensamentu, bo konsepto bieu i aseptando esun nobo. Lokual nan bisa mi ta para e promé hende ku a menshoná ku a papia boutismo komo un entiero, komo un morto. Ora bo wak esaki mester ta un kos ku tin ku tuma diariamente den nos bida. Kimen diariamente mi mester ta den un boutismo di repentimentu, kual signifiká diariamente mi tin ku keda skohe pa mi ninga mi propio boluntat, mi propio konsepto, mi propio pensamentunan pa mi aseptá esun di Dios, pa mi por risibí pordon. Anto netamente ora bo wak pordon ta mes pa mi por wòrdu hustifiká. Ora bo wak ta papia di hustifikashon pa medio di fe. Anto, einan ora bo wak den e mensahe di e promé angel akinanan, nos ta mira ku e ta bisa bo den versíkulo shete di Revelashon dieskuater, e ta bisa bo, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega. Kimen, ora bo wak e palabra teme Dios, nos sa kiko ta teme Dios sin ku nos menshoná e palabra rèspèt. Nos sa kiko ta teme Dios sin ku nos bisa rèspèt. Brenda por yuda nos kiko ta teme Dios? Obedensia. Obedensia, tin mas pensamentu? Ta respetá Señor, dun'é referensia. Dame otra vez. Ah, respetar. Hablé? Sí, sí, no, sorry, no se escucha. Respetar Señor, toch? Ahora bisa? Sí. Odia piká. Yes. Boso no skucha mi? Yes, yes, sí, sí, nos escucha. Sí, netamente, na bisa e e kontesta kla, pasobra nan bisa bèrdat ku ta den Beibel Koriente ta usa na lugá di um, teme, ta usa e palabra rèspèt, dus nan bisa e ta us'é komo un sinónimo, pero nan bisa ora bo puntra un hende kon bo ta respetá Señor, ki ora, kon mi sa, a base di kiko mi por midi ku mi ta respetando Señor, e no ta e no ta algu um, Akaso ta yega di respetá un hende bo no gusta? Tambe, sí, bo ta hopi bia. Dank je. Un hende ta respetá un hende. Un komo mucha, bo ta respetá tur hende grandi, Tur pero hende no ta grandi. nifiká ku bo gusta tur hende grandi. Exactamente. Anto, anto einan, ora bo wak Bijbel ta splika den Proverbio ocho dies tres, por ehèmpel, Proverbio Spreuken 8 vers 13, ke ta mustra òf e ta ilustrá ku teme Dios ta nifiká yega na odia tur kaminda malu. Ke men di, anto ora bo wak pa e hende, dus nos bes ta wak ora bo e konekshon di pordon den e mensahe di di tres angel. Pa bo por yega na pordoná, nos kai papia di boutismo, di repentimentu pa pordon di piká, Anto nos a wak ku repentimentu ta e hende tin ku bira fo'i su kaminda. Pa mi bira fo'i mi kaminda, mi tin ku haña mi kaminda malu, mi tin ku yega na mira mi kaminda inkorekto. Anto kual ta ekivalente na yega na odia? Ora bon, ora bo ta odia algu, no? Nos ta hasi tin di nos yega odia algu òf odia un hende, pero e kos ku bo ta odia, bo tin gana ta den su presensia? No. Porque Brasil No. no to. Anto ta bisa Bijbel ta bisa maldad nos tin ku yega na odi'é. Of promé promesa si bo aki, Génesis 3 i 5. Lo mi No pone mi pone enemistad. Exactamente. Anto ku bo ta wak ki ora ei ku Dios ke pa nos por yega na odia. Pasobra si bo no odi'é, bo ta bai ta karisiando e. Pasobra mientras bo ta haña, bo ta haña, sorry, e kos ku ta malu un tiki bon, semper bo ta dispuesto na bai bek. Ora bo, anto bo ta bai, ora bo bai bek, bo ta hustifikia tambe. Ta bai tin un motibu dikon manera, por ehempel, hende ku ta gaña, ta bisa, ya, mi mester a gaña hende pa mi por keda kla ku ku mi sèn. Mi mester a gaña hende pa mi keda kla. Òf ta hende mi ta, kon manera nos ta menshoná. Anto atrobe, si nos yega na odia, ta nifiká nada ku tin enkuanto gañamentu, nada ku tin ta maka ku adulterio, Nada ku tin ta maka ku kosnan kontra di boluntat di Dios, nos no tin deseo di nan. Anto e kontraste ta pa stima e lokual ku ta bon. Anto ki bo ta mira nan? Kombershon. Pasobra e kos malu, el a rechas'é, e ta odi'é, kual ta e promé versíkulo? Teme Dios. Anto wak ki ta sigui despues, ora bo odia ta bisa bo, dun'é gloria. No sa kiko ta gloria? No sa kiko ta gloria? Ek nos a lubida, nos a sigui bai lubida riba e preguntanan. No sa kiko ta gloria? Si nos minuutnan ta bayendo, Tur hende por yuda nos ku e palabra gloria, kiko ta nifiká gloria? Anto Ruth ke yuda nos? Gloria. Duna honor. Duna honor. Andere, kiko, kiko ruman ta kon manera si nos bisa, so eigenlijk nos a kambia palabra ku gloria, duna honor. Kon mi ta duna Dios honor? Si ta bisa, odia loke ta malu, odia tur konsepto inkorekto i duna honor. Pone na promé Kon lugá. mi ta duna honor? Kon mi por sa ku mi ta dunando honor? Pone na promé lugá. Na promé lugá. Respetá su mandamentunan i kumpli ku Hasi nan. loke ta bon. Obedesé, bròdu. Bo ta kita for di e malu kuminsá hasi bon. Para, mi tin un man isa, por ta no duna mas chèns. E Sí, otro, laga nos bisa, nifikashon di gloria ta duna, duna gustu òf plaser. Ke mene, es desir, um, manera ku mi a bisa hoy, obedesiendo Dios, nos ta duna Dios um, gusto i plaser den nos bida. Mi por a, ya. Ok, danki. Ok, um, mirando nos tempo, si nos wak den e bukinan di. Éxodo 33, nos no por bai lesele, pero mi rekomendá nos wak Éxodo 33, e ta kuminsá for di uh, sumita versíkulo 18, mi wak sigur, no, e ta kuminsá for di versíkulo 12. Éxodo 33, versíkulo 12 pa 22, Moisés akinan ta hasi Dios un petishon, e ta trese un petishon, e ta bisa Dios pa mustr'ele su gloria. Ok? Anto, ora bo bai wak den Éxodo 34, e ta duna bo kontesta, versíkulo 6, kiko ta e gloria di Dios. Anto, ora bo bai wak e, e ta duna bo e karakter di Dios, ki men e diferente karakterístikanan. E ta bisa bo ku Dios no ta rabelié, ku Dios ta miserikòrdioso, e ta yen di kompashon. Ki men ora e ta bisa bo teme Dios i dun'é gloria ta nifiká nos tin ku yega na odia nos kaminda robes, bira for di e kaminda malu ei pa nos por reflehá e karakter di Dios, kual ta stima hustisia. Anto ku e resultado di esei ta pordon di nos pikánan. Kual ta e resultado? Ku ta mesun kos Ablief, sorry? Dus ku otro palabra, e ta gloria ta manifestashon, ora nos a duna glo Dios gloria ta manifestashon di Dios den nos? Sí, bo por bis'é Bo asina, pero nan komprondé? bisa ora ora bo bis'é asina e ta keda e ta keda leu. Dus pa nos por hasié mas serka, pasobra mi ta nan bisa e palabra ta grandi. Anto e ta mustra bo ku pa mientras e palabra no bira personal na nos, nos no ta bezig ta comprende kico Dios ta ilustra na nos. En berdad ta Dios manifestando den nos, pero e loke Dios ta manifesta den nos ta su carácter. Ke men, si mi ta un hende cu ta consumi hopi, mi ta un hende cu ta fada lié, mi ta desgusta, mi no tin pasenshi, ora mi permiti, mi ninga mi mes, Dios ta bay produci den mi su pasenshi, su husticia, su amor, su cariño. Ante esey ta locual cu, anto cual ta netamente loke ta bautismo di repentimentu. Ta bisa algo? Si no, no ta bay cu un ehempel, pero cabal, cabal. Si, anto yori kico nos ta mira? Kico nos ta mira yori ken bo ta mira for di e prome mensahe di e prome angel aki, nos por mira claramente bautismo di repentimentu pa pordon di pica, cu ta ekivalente na hustificacion pa medio di fe. Ke men, con bo ta wordo haci hustu? Ta n'e momento, si nos wak den den santuario, ta mustra bo e mesun proceso aki, e mesun cos. Si bo ta kòrda Juan a bisa nan duna fruta Cu ta cuadra cu repentimentu. Korekto. Ke men, pa nos por wak ora nos ta studia. Hasi nan bo ku e práktiko, ku bo bisa hende, M'a pordoná bo. Si bo kòrda riba Juan, Juan sa bo frutanan. Tin ku mustra ku bo a pordoná e hende berdaderamente. Anto einan ta bira ku e e Revelashon dieskuater, versíkulo shete aki, nos tin ku bai e ta un forma di biba den práktika. Ke men, ke ta nifiká no ta djis bisa hendenan teme Dios i dun'é gloria. No, lokual ku promé ku bo bai duna e evangelio na hende, abo mes, nos mes mester a siña kaba den práktika kon nos ta temiendo Dios, kon nos ta dunando Dios gloria, ku ta nifiká kon nos a permití Dios produsí su karakter den nos bida, kon nos tabata ta un matadó, awor no nos ta netamente esun ku ta promové pa bida, esun ku ta promové pa amor, kariño, miserikòrdia. Ora nan paga malu ku nos, kon nos ta siña pa paga bon? Nos ta hasi bon bèk ku nan. Dus, esei ta e kambio, ta netamente esei ta arepentimentu. Bo ta mira, en bèrdat ta un evangelio Un bèrdat, e mesun kos na pasado, e mesun kos Beibel ta keda bisa nos te ke dia djawe. Anto pa nos por sigui na e siguiente pregunta. Ban ku e siguiente pregunta tòg. E ta komprendibel n'e promé, n'esun diesnuebe? Ami dis puntra tòg. Sa si tin ku scroll bai un tiki ariba. Laat nos kue tòg e pregunta. Nos ta mira e ehèmpel di Barnabas i Pablo. Kiko a trese ku nan a separá for di otro? Oke, laat nos pon ku Echonan diesinku, nos no por bai. No sa si boso a logra les'é. E ta den lès di Sabbat Skol. Kual nos a probechá di usa e ehèmpel ei, ya por ta un poko mas serka di boso kada uno. Echonan 5, versíkulo 36. te ku 40. Si nos kòrda netamente ki nan ta tin un disputa òf un diskushon entre Pablo òf desakuerdo asina grandi ku nan a separá for di otro. Bo, mi ke hasi pregunta, kiko a kousa netamente e separashon, e desakuerdo asina grandi aki ku nan a separá for di otro? Ken bisa nos pone ehèmpel, un ehèmpel den práktika, riba loke nos wak den buki lès. Kiko a kousa e separashon di Pablo i Barnabas? Ami ta kòrda e kousa tabata ku Markos a disidí bai laga nan, anto eri Barnabas a disidí bai ku Markos, segun ami ta kòrda esei. Ok. Yes, thank you. Ok, awor ora nos makina nan, nos ta mira netamente a bin na nos, mi ta usa e palabra rato traishon. Tantu Barnabas i tantu Pablo, nan nos bisa a eksperensiá un traishon di nan yudadó. Nos dis wak lie lie, e dis bai dos kapítulo dilanti, si nos bai na Echonan 13, Echonan 13 versíkulo 5, Anto mi ta lesa 5 ku 13 pa nos bai bek mesora. Echonan 13 versíkulo 5 i versíkulo 13. E ta bisa nos, mi ta dis lesa e parti final, Of ora, i ora nan a yega Salamina, nan a kuminsá proklamá e palabra di Dios den e stoanan di e hudiunan, i tambe nan tabatin Juan komo nan yudadó. Anto versíkulo 83 ta bisa nos, Awor Pablo i su kompañeronan a nabegá bai for di Pafos i a yega Perge di Pamfilia, i Juan a bai laga nan i a bolbe Jerusalèm. Nos ta mira kina atrobe un kaso kual Barnabas i Pablo a eksperensiá un traishon, netamente di Juan Marko. Ke nan tabata den un guera, nan a bai pa hasi un obra obra misionero, meimei di e obra, Sí, correcto, sorry. Anto nan dos a experiencia, nan usa palabra un traicion. Nos ta mira den accion aki nan, dos hende pasando door di mesun experiencia, pero cada un di nan a tuma un accion diferente. Awor e pregunta ku nos hasi pa nos kombiná 20 ku 21 huntu, pa nos por bai ta serando, pa nos por koe bin den práktika, riba e punto ku nos tabata promé, kua di nan dos a keda sin apliká e mensahe di tres angel den nan akshon akinanan? Ben, dos hende eksperensiando e mesun eksperensia, unu kier a bai kuné atrobe, e otro no kier a bai kuné. Kual den e kaso aki, Barnabas kier a bai ku Marko, Pablo no kier a bai ku Marko. Mester ta bisa, si nos a lesa e versíkulo, esun ku a bandoná nan, esun ku a bai laga nan, i komo resultado bin un desakuerdo. O, riba e parti ku nos wak, kua di nan dos, mi sa si Steven por a scroll bai un tiki mas abou, kua di nan dos a skohe di keda sin apliká e mensahe di tres angel den nan akshonnan? Ami ta haña Pablo. Pablo. Sí. Esun ku no ker a bai ku ni e bek atrobe. Pero Barnabas a bai asept'é bek. Sorry? Di Pablo ta esun e no a el a el a manera reject e no buska bo di hasi pas laga mi bisa asina anto di otro palabra pero Barnabas tog a asept'é bek. Ok. Mira, nos tempo ta un poco cortico, nos no por bai habia completamente fe otro, pero mi ta encourasha nos cada uno, si nos wak, si nos wak e cita aki bou nan, ke ta to, ta tene na papiamento, pero mi tablet ta den auto, mi no bai cu awor aki. Di pa nos por, si nos dispues, otro vez nos por haña tanto den e buki di Life Sketches of the Life of Paul, página 47, pero tambe si nos bai lesa Hechonan, Hechos de los Apóstoles, capítulo 17, ok, na ingles. E dos capítulonan ta importante. Dikon? Kon nos tin ku bai ta analisando i nos tin ku wak kiko a hiba nan. Den e skoho ku nan a hasi. Kual nos tabata wak kon nos por konektá e mensahe di pordon netamente den e mensahe di tres angel, pa nos tambe por yega na aplik'é, kual ta nifiká odia maldat i biba konforme e karakter di Dios. O si nos wak na den página 47, ta bisa nos, Den un periodo futuro ta tin un desakuerdo grandi entre Pablo i Barnabas konserniente Marko, kual tabata ainda ansioso pa entregá su bida n'e trabou di e ministerio. E desakuerdo aki a kousa ku Pablo i Barnabas a separá. Esun último siguiendo su propio konvikshon i hibando kuné Marko den e trabou, pero Pablo no por na e tempu aki ekskusá e den ningun grado pa motibu di e debilidat di Marko den bandoná nan den e trabou kual nan a drenta, pa motibu di keda kas dor di ta den trankilidat i konformidat. El a urgi ku unu ku tin poko stamina asina tabata no adekuá pa e ministerio di evangelio, kual tabata rekerí pasenshi, entrega propio, balentia, fe i asta disponibilidat di sakrifiká asta su bida si mester. Ok, nos a pone kinanan, dikon nos a pone parti aki? Ki nos ta mira aki den? Dos hende a eksperensiá e mesun traishon. Unu, e sita ta mustra nos, tabata dispuesto, ora ku Marko tabata ansioso pa bolbe entregá su bida na e ministerio, pero unu tabata dispuesto pa duna un di dos chèns i e otro no tabata dispuesto. E no tabata ke. Anto, anto inspirashon ta mustra nos kinanan e motibu ta netamente e no tabata dispuesto pa eskusá e debilidat di Marko den ningun grado. Anto, i nan nos mester hasi pregunta e ora, un hende ku ta manifestá e karakter aki den e sirkunstansia aki, So atrobe, manera nos a papia promé, dia pa dia, momento pa momento, nos mester ta bezig ta muri. Den e akshon akinanan, ken a skohe pa no a sigui e mensahe di tres angel den su bida, kual ta odia loke ta malu i biba konforme e karakter di Dios? Por ta un versíkulo dis pa yuda nos ku por hasi un tiki mas kla, si nos bai den Galationan seis, Ta bai ku e last versíkulo aki. Si nos tuma Mateo, no tin uno mas pa agregá. Galationan 6. So, e pregunta nos mester hasi ta kon nos por bai na nos bisa wak si akshon i esun ta bon i esun ta mal. Anto, Galatio 6 ta duna nos un konseho. No sa si un boluntario lo deseá di lese pa nos. Galationan 6, versíkulo 1. Un boluntario deseá di lese pa nos? Galationan 6, versíkulo 1. Sí, mi ta lese. Sí. Tres hende pero. Ok, hermana Jen of Chetty. Of Steven. Lese nummer na brother Steven. No, kijk mi dat, dat. Ok. E ta bisa, rumannan, Asta si un hende wòrdu sorprendí den kualkier delitu, boso ku ta spiritual, restorá un hende asina den un spiritu di mansedumbre. Kada un wak su mes, pa boso tambe no wòrdu tentá. Oke. A base di e versíkulo aki kual nos mira, nan a bisa loke ta e akshon korekto, dor nos por bolbe hasi e mesun pregunta. Kua di nan dos a keda sin apliká e mensahe di pordon, hustifikashon atraves di fe, den su akshon? Anto dikon? Boso komprende e pregunta? Despues di Ja, Ok, nos ruman Marlon a bisa den e chat, Pa, ah, sorry, Pablo no tabata dispuesto pa pordon'é, pero Barnabas sí. Tin otro mamá den chat. Pero Tin ku mas bo wak, pensamentu? mi por a bisa algu, pero ku bo wak Sigur. e pregunta aki, nos por, nos por tum'el personal tambe pa nos mes. Sí, sí, korekto, korekto, korekto. Esei ta intenshon Esei ta eigenlijk. intenshon eigenlijk. Nos ta disko un Pa ehèmpel wak nos bíbliko. mes den e Bijbeltekst aki. Nos ta dispuesto pa pordoná? No, e Bijbeltekst ta mustra nos mas leu Eigenlijk, e Of ehempel ami, aki mester mustra nos ku nos ta praktikando e pordon berdadero. So tin dos diferensha entre bisa mi ta pordoná bo, anto ku mi akshon ta demostrá ku berdaderamente mi a pordoná bo. Dus, ja. So p'esei nos a kohe e ehempel aki nan, kual netamente nos ta studi'é e siman aki den e lès di Sabaskol. Kisas nos tin bishita meimei di nos, e persona ku a invitá bo por puntr'é. E Sabaskol ta un buki ku nos ta studia tur siman, kual ta deal ku diferente tópikonan. So nèt e siman aki ta deal ku e buki di Marko. P'esei nos ta probechá anto nos a hink'é den dje. Oke, ke, dikon nos ta ku ehèmpel aki pa nos por bin uní pa nos kada un? Ki nos ta mira kinanan? Den Pablo su akshon den e kaso aki, So atrobe p'esei nos ta kohe spesífikamente den e evento aki, bo ta bai, bo ta mira ku den Pablo su akshon, Pablo no tabata dispuesto pa pordoná Marko pa su traishon n'e momentu aki. P'esei ora bini e di dos biahe misionero, Pablo di, Di ningun manera e hòmber aki no por bai ku nos. E no ta sirbi òf e no ta fit, e no ta apto pa e trabou aki. Anto manera ruman a puntra, pa nos por bin kuné, pa nos kada unu. Kuantu bia un hende a faya ku nos, anto nos a bisa, te aki, no ta bai tin mas chèns, no ta bai tin mas oportunidat, òf por ta, ta promé bia ku hende a faya ku bo, den e kaso di Marko akinana. Na su promé biahe misionero, el a frakasá. Un tabata dispuesto pa mira oportunidat pa restaur'é, e otro mira ku p'e hòmber aki nan nos bisa no tin salbashon mas. E hòmber aki no ta sirbi mas. Anto i nan nos ta mira e mensahe di tres angel den akshon aki nan Pablo no a yega na odia loke ta mal. Pablo no a yega na stima loke ta bon. Kual ta kiko? Restourá su ruman ku a kai den piká. Anto i nan nos ta kohe informashon bin kuné pa nos kada unu. Ora nos rumannan traishoná nos, faya ku nos, nos ta dispuesto pa restourá? So bisa pordon, nan nos bisa ta fásil. Pero te por, ese te por ser mas fácil, no? Djis pa, es un forma ku hasta mentalmente bo ta wak ba cumpli. Ah, m'a bisende pordon. Kla, a m'a haci mi parti, pero e ta dunando fruta ku ta kuadra ku e berdad di e palabra. Esei ta kosnan ku nos tin ku wak. Nos por wak na shelu mes. Ora Hesus a bisa, Tata, pordoná nan. Te na el a yega? No. El a sigui obra, kual awor a kita den e lugá santísimo pa por yega na realisá loke el a pidi su Tata, kual su akshonnan ta demostrá ku berdaderamente tur loke nos a hasié, el a pas'é over. P'esei e ta sigui boga pa nos, tanten ku tin oportunidat. So den e konteksto ei, den e ratu ku nos ta tin ku boso, nos kier a dis konektá un tiki netamente e mensahe di tres angel. Pa nos por kuminsá mira kada akshon den nos bida, kada dia ku nos ta pasa, kada desishon ku nos ta tuma, mester wòrdu husgá atraves di e palabra. Kual nos ruman Steven a papia di un huisio, un paña ku nos kada unu mester tin bistí. Anto pa nos mira e huisio ku ta pasando, loke Dios ta husgando ta si berdaderamente ami ta bezig ta permitié forma su karakter den mi. Anto kual esei ta e karakter ku Hesus ta tin? So mi ke dis terminá ku e versíkulo aki. Tin mas pregunta remarke nos por menshoná despues. Si nos bai di Hebreonan unu nuebe, kual ta mustra nos netamente loke nos tur ta anhelá riba dje. Kual nos ta papia di dje, nos ta hasi orashon p'e, kual ta e último di bo bida. Kual di deramamentu di e Spiritu Santu, òf e ungimentu netamente pa nos por ta fet. Anto, Hebreonan unu nuebe ta duna nos netamente e ehèmpel di Hesus pa nos por mira loke Hesus ke hasi den kada un di nos bida. Di kere mihó bisa kon Hesus a biba e mensahe di e promé angel, ke men e lokual ku nos ta lesa teme Dios i dun'é gloria, kual mester bira nos bida e loke nos ta praktiká i no solamente so ora bo kumi ora bo yega na biba e mensahe di promé angel aki e lokual ku bo ta bai trese pa un hende no ta djis un teoria bisa hende bo tin ku tende evangelio teme a ta puntra bo ki evangelio ta bo ta bisa teme Dios dun'é gloria pero e informashon no a bis'é nada pero siendo ku ora bo yega manera Hesus kual nos lesa den Hebreonan unu nuebe kon Hesus a bib'é Nos ta bai trese netamente no un teoria bashí, pero algu ku poder, kaminda Dios obrando den nos lokual nos no por hasi pa nos mes. Benny, brothernan, si no mi ta komprondé bon ta pordoná, sigui ku hende manera nada un pasa, manera Hesus ta pordoná nos, laba nos, limpia nos, sigui ku nos gewoon, manera nada un pasa. No, ora, ora nos Asina, usa e asina palabra, brother ta Asina brother ke men Publica. e voorbeeld di Barabas ku Pablo. Wak, si nos wak, ora nos usa e palabra generalmente, den nos konsepto humano sigui manera nada no a pasa, ta, nos ta pensa manera den konteksto ku mi ta lubida tur kos, tur kos ta wòrdu tirá un banda, nos ta sigui kon manera nada no a sosodé. Pero si nos mira kinan den akshon di Barnabas, atrobe nos no por a hinka tur e partinan, Barnabas no simplemente a pordoná, pero den e proseso di pordoná ta tin un restaurashon mester lo a tuma lugá, kual netamente Marko mester lo a bai den un proseso di edukashon. Anto pa despues Pablo tambe mester lo a rekonsiliá bèk ku nan. Kual a sosodé den e bida futuro den akshon. Kèn pa nos mira den e proseso ku nos wak meskos ku Dios ta hasié ku nos, pa nos ta hasiendo ku otro. Den Dios su akshon di pordoná, no ta simplemente bisando, ah, mi ta pordoná bo, no preokupá bo, nada no a sosodé, tur kos a sigui normal. Nos ta keda kòrda den e pordon, manera nos ta mira un boutismo di arepentimentu, kual den mi akshon ta pa hiba hende na un kambio. Anto e parti di mi ta pa hiba mi na un kambio primeramente, kual ami tin ku bai ta entregando tur mi rabia, tur mi odio, tur mi pensamentonan negativo, pa ami por ta di yudansa pa e hende. Sigui mas duidelijk asina? Amen, amen. Ten a sido hopi importante. So generalmente ora nos bisa pordoná i hasi manera nada no a pasa, e ta zona manera, ban ku ehèmpel, mi ta biba ku un abusador den kas, e ta bati mi, mi ta pordon'é, mi ta hasi manera nada no a pasa, pero Beibel no ta siña esei. Anto den e konteksto ei, nan nos bisa, nos mester ta wak kada punto konforme loke Dios ta konsehá. No konforme loke mundu ta siña nos. So hopi bia nos a bin ta praktikando un pordon di mundu, kual no ta e pordon konforme e palabra. Pero mi ke dici les Hebreo unu nuebe, si nos wak kinan, pa nos bai sera kuné. Hebreonan unu versikulo nuebe, e ta bisa nos kinan, Bo a stima hustisia i a odia maldat. P'esei, Dios, bo Dios, a ungí bo ku e zeta di alegria mas ku bo kompañeronan. Ken pa nos mira kinan den e kaso di Hesus, pa e por a risibí e ungimentu, e ta mustra nos e ta tin un karakter konstante di stima loke ta konforme palabra di Dios i odia tur kos ku ta kontrali. Es desir, tantu den akshon, den pensamentu. Anto p'esei e por a risibí e último yobida. Anto meskos nos tambe awe, pa nos tambe por yega na risibí e último yobida, òf mihó bisá, promé ku nos yega na e último, pa nos por risibí e promé yobida, nos bida mester yega kinanan. Anto mi ta kere ta importante dus pa nos por bole konekte bek n'e pordon pa nos por mir'é kual e proseso di odia loke ta malu ta ekivalente na yu dus repentimentu bira for di kaminda malu en kaminda bisa despues stima hustisia kual bo ta bira n'e kaminda bon kual ta netamente den konteksto nos wak di pordon entrega mi e lokual mi tin. Tur mi karga, tur mi rabia, mi odio, kualke kos malu, i tuma esun di Dios. Anto resultado di esei ta lokual ta duna pordon. Anto manera ta bisa nan, e ora ei nos por risibí e unshon, esta e spiritu di Dios. Anto resultado di risibí spiritu di Dios ke ta produsí den nos? Frutanan di spiritu. Ke men nos no tin ku pensa ku, por ehèmpel, mi ta menshoná e mesun kos aki diferente bia, Nos no tin ku kai den e pensamentu pasobra Dios a zòrg pa mi, pa mi por tin kuminda, Dios a protehá mi, ta tin un kos heri pasa ku mi a mira Dios a protehá mi, kon Dios a hasi tal, Dios ke. Nos tin mil i un kos ku nos por mira, ò wak kon Dios a hasi. Anto kiko nos ta pensa? Nos ta pensa dor ku Dios a protehá mi ku mi no a muri ainda, el a protehá mi pa mi ta tin sèn, kon el a prove pa mi pa mi haña sèn, el a hasi tal kos, el a. Nos ta wak dor ku Dios a hasi eseinan ta nifiká ku Dios ta ku mi i ami ta ku Dios, ku nos ta unu, pero no ta esei Beibel ta siña. Beibel ta siña netamente ta. Pasobra si bo e sol ta sali tantu pa e bon hende komo pa e mal hende. Kimen, nan bisa den e akshonnan ku Dios ta zòrg pa nos, apesar ku nos ta mal, ta mustra netamente e diferensia entre Dios su konsepto ku nos konsepto. Nos komo hende generalmente, si un hende ta hasi malu, nos ta hasi malu bèk ku nan. Ta p'esei nos no ta komprondé ku Dios ta hasiendo bon ku nos no ta nifiká ku nos ta hasiendo loke ta bon. Anto ki bo ta haña e ora ei? Nos evidensia pa nos por sa ku Dios ta ku nos, ku nos ta ku Dios ta netamente ora nos bida ta produsiendo e karakter di dje, kual ta frutanan di spiritu ku nos ta wak den Galatanan sinku, bintidos. Esei ta evidensia ke men di Bo por tin mil un testimonio di kiko Dios a hasi ku el a protehá bo, pero si bo bida no yega na ta formando karakter di Kristu. Un Korintio diestres ta siña bunita. Un Korintio diestres. Bo por tin tur kos, si bo no tin amor bal di karakter. Su Beibel ta bisa Dios ta amor. Anto einan, anto netamente einan nos ke enkurashá kada di nos rumannan, mirando ku nos ta wak e parti di huisio Un bes ki nos nòmber ta wòrdu pronunsiá, nos tin ku permití Dios obra su karakter den nos bida. Esei ta e klave. Ken bo bo deseo kada dia mester ta, Awe mi ke ta un mihó hende den mi forma di papia, komportá, bisti, skucha, den tur kos. Lenta mi dre punto ei. Eikel asina bo wak nos enfoke mester kambia. Generalmente nos ta wak mi tin ku sigui Dios pa mi por bai shelu. Sin ku bo para ketu nos mindset un kaminda no ta mira ku loke Dios ta instruí nos ta bon. Nos ta mira simplemente na e premio. E premio nos ke gen. Nos ta bira manera enan ku nos mes ta yama ta gold digger, esei ta pa benefisio ta buska ta buska e gai, pero sin ku nos para ketu hopi bia nos tambe ta buskando Dios pa benefisio. Dor keda primi, ami tin mi tin kas, ami ta den flat i hende mi ta biba, m'a kansa di paga huur, mi tambe ke bai pa mi tin mansion grandi, dushi. Pero sin ku nos para ketu den nos akshonnan, nos mentalidat, nos ta mesun kos ku esun ku nos ta yama inkorekto ku ta un gold digger. Es korekto. Por den e sentido ei, nan bisa kual mi ta kere ta un parti bunita, si nos wak den e mensahe di Resangel, nos enfoke mester kambia, Dios pa mi por stima bo karakter, pa mi por tin dulsura den hasi loke ta bon. Anto e fruta netamente ta bida eterno. Si ta e promesa ku Dios a primiti nos. Ken si awe kisas abo ta buska bida eterno pa motibu di miedu di bai pèrdí, pidi Dios yuda bo ku e konsepto ei. Pidi Dios yuda bo stima, manera Pablo ta bisa den Salmo 32, pa bo haña goso den salbashon. Anto i nan ta mustra bo e ora ku e hustisia bo ta bai kan'é den amor. Anto e kos ku ta malu bo ta bai odi'é. Kada bes ku kisas pa un fayo bo kai den dje, bo ta bai sinti bo fis. Anto esei ta bai yuda nos den e proseso netamente pa nos por yega na para sin kai dilanti di un Dios santu. Bon, nos ta bai tene te akinanan. Nos ora bira rondó akinanan. Nos ke pidi kariñosamente òf tin pregunta kòrtiku promé ku nos bai den un orashon. E tabata duidelijk pa kada persona. Duidelijk, duidelijk. Anto, bis bis un parti bunita pa nos yega na konektá kada punto huntu. Nos a mira den kaso di Barnabas ku Pablo, anto ora a bisa pa nos bida personal, i nan nos kada un ta yega na mira e mensahe di tres angel mester yega na ta un mensahe bibu den nos hogarnan, kual komo esposonan, esposanan, yunan, mamanan, tatanan, welanan, nos mester yega na odia loke ta malu. Esei nos mester yega na hasi. Anto e gloria di Dios lo manifestá den nos kada un su hogarnan. Anto e promesa ta, nos lo drenta e reino celestial. Bueno, ora mi quiero pidi cariñosamente, nos baha nos cabeza pa nos bai den un palabra di oracion. Teresa, nos Tata cu ta na cielo, bo nomber sea santificá ora y pa semper. Tata Santa di amor, ku nos por mira e gran promesa ku a hasi na Adam ku Eva despues ku nan a kome for di e fruta, kual bo a primintí nan ku abo ke sembra pone enemistat netamente entre nan i Satanas. Tata.